Bonswar zot tou, nou a konmans bilten nouvel avek bann gran tit. Air Seychelles pe met vol adisyonnel sa semenn pour rapatriye bann dimoun ki zot vol in cancel akoz konfli ki pe annan dan Mwayen Oryan. Init promosyon lasante dan Minister Lasante i promouvwar en stil lavi pli an bonn sante parmi son bann travayer pour komemor Lazournen Mondyal Obezite. Komisyon lanket lo proze lotel lo zil Assomption in ozordi bomaten zwenn avek Sef Egzekitif Board Lenvestisman SIB. Osi dan bilten, Lasanble Nasyonal i aprouv bidze Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, en sonm 162 milyon 49 mil roupi. Detay sa bilten aprezan. Air Seychelles i kontinyen met vol adisyonnel sa semenn pour rapatriye anviron 1400 dimoun ki zot vol ver Mwayen Oryan e rezyon Golf in cancel depi wikenn swivan lager dan sa rezyon. Yer swar, Air Seychelles, atraver son Airbus A320neo, ti fer son dezyenm vol komersyal e pour sa bann vol ver Paris, Lafrans ek Repiblik Tsek, Air Seychelles pe servi de avyon Smartwings ek son prop avyon. Yer swar, en group 168 pasaze ti finalman kapab retourn se zot abor en vol komersyal Air Seychelles, apre ki zot vol avyon ki ti pou pas dan rezyon Mwayen Oryan ti bezwen cancel depi wikenn pase akoz lager dan sa rezyon. Sa anfet ti dezyenm vol spesyal ki Air Seychelles i fer. Ti annan enn ki ti fer so granmaten. Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benetton, i dir ki pou annan plis vol ki zot pe mete okour sa semenn pour repatriye bann viziter ki'n pri isi. Mon krwar i apropriye as the national airline of Seychelles, ler i annan bann sitiasyon koumsa, nou bezwen step in, nou donn en loportinite e also nou donn en alternativ bann pasaze pour zot kapab annan mouvman between Sesel avek partikilyerman Lerop la ki nou pe gete. Sa i en flight komersyal. Nou'n met sis flight komersyal sa semenn. E si demann i ankor annan, nou pou kontinyelman azoute pour lemoman. Akoz nou flight ki ti pe fer Abu Dhabi, sa avyon ki sipoze fer Abu Dhabi avek Tel Aviv, li menm li avyon ki nou pe servi la. So, lo nou network, Maurice, par egzanp, Johannesburg, Colombo, sa pa pe ganny afekte, nou pe servi lo lot avyon, be la, sa enn ki la, i pe ganny dedicated pour fer sa. So, an zeneral, ler ou gete, landrwa ti'n fermen, so, i en loportinite both for Air Seychelles e pour pasaze ansanm. Pour kapab fer sa larout, Air Seychelles pe servi de avyon, Smartwings Com ek son prop avyon. Pour konmanse, premye, sa avyon Smartwings, en avyon ki nou ti'n charter short term. Akoz sa nou lot avyon, nou annan de avyon. Enn nou avyon ti pe fer son 6 year maintenance, i ti al Hyderabad. Be la, i sipoze pe retournen Merkredi, e li osi pou kontinyen. Nou pou kontinyen servi nou network e nou servi nou prop avyon lo sa bann flight. Eski zot in fer kek laranzman avek bann airline konmsi atraver sa bann vol? So, normalman, ki mon pe konpran ki pe arive dan lendistri, i baze lo sak airline i annan zot prop polisi lo la. Ki mon pe konpran, akoz i en lager, nou kapab dir en lager, zot polisi i normalman refund bann pasaze sa larzan. So, ler zot refund, prezan i allow zot pour rebookte lo bann flight parey Air Seychelles ki nou pe mete ozordi. Avan ki Air Seychelles ti kit pei yer swar, Minis responsab pour Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, ansanm avek lezot zofisye sorti kot Lotorite Airport, ti rankontre manm lekipaz pour donn zot en sipor moral. 8 bilyon rezon pour adres obezite, i tenm Lazournen Mondyal Obezite pour sa lannen, e pour komemor sa lokazyon, Init Promosyon Lasante dan Minister Lasante i edik son bann travayer lo fason pour viv an bonn sante. Sa ti atraver en lafwar ki ti fer kot batiman Trwa Rouz Lopital Sesel bomaten. Sa lafwar ti annan partisipasyon Init Nitrisyon ki ti pe montre dimoun ki manz an bonn sante pa neseserman kout ser. En weekly shopping 1500 roupi, e nou'n fer en shopping list pour en dimoun si i anvi al laboutik, kwa ki kapab aste avek. Non, nou bann convenience food ki dimoun i abitye rode, luncheon meat, chicken nuggets, bann keksoz ki vit, versus bann keksoz ki nou pe ankouraz dimoun pour manze, ki tonm menm pri. Nou'n pran sa bann manze, nou'n prepar en meal plan, ki ou kapab servi sa bann zengredyan pour ou prepar ou manze pour lasemenn. E nou'n go one step further pour ed sa dimoun, nou'n prepar bann reset pour konplemant nou meal plan. Pour zot pour plan sa shopping, apre la nou kapab fer costing ansanm, zot pou war ki i tonm lo sa amount ki nou'n mete. La ou dir 1500 roupi par semenn pour en fanmir konbyen? Kat dimoun. Kat dimoun. Lo son kote, teknisyen fizyo Debbie Maillet ti pe montre bann legzersis ki dimoun ki travay dan biro i kapab fer pour gard en bon postir. Lafason mannyer nou pa asize, lafason ki mannyer letan nou lo computer, pour nou kapab tipe, akoz i annan bokou dimoun ki vin kot nou avek douler likou. So sa i ede ki mannyer zot pou fer. So parey la nou war ki zot bezwen annan bann proper sez dan biro ki nou anpes zot ganny douler. E lafason mannyer zot pou set up zot computer, ki nou computer bezwen byen drwat avek nou, lafason asize osi, e ki mannyer nou pou set up nou computer. E la osi, bann pti legzersis ki nou pou fer in between, letan nou pe fer nou travay, nou pa kapab zis asize 1 erdtan devan en computer, so nou bezwen pause and refresh, fer en pti git legzersis. So la osi an bref, en pti pe kantite legzersis ki nou kapab fer letan nou pe fer nou travay during the day. Ti osi annan fermye dan sa lafwar ki ti pe vann zot bann prodwi, Departman Lanvironnman ki ti pe ankouraz prodiksyon manze lokal kot lakour, e Unit Promosyon Lasante li menm ki ti pe fer bann zwe pour edik dimoun lo ki mannyer pour viv en lavi ki an bonn sante. Dapre letid ki Minister Lasante ti fer an 2023, 70 poursan adilt i gro ouswa tro gro, e plis ki 30 poursan zanfan i osi tonm dan sa kategori. Sugar sweetened beverages, i annan en taks ki ganny mete lo la, lo tou parey i annan bann juice ki vini, ki annan son serten kantite poursantaz disik, e bann retailers i ganny takse lo la. Savedir sa i ede osi pour bann retailers fer vini bann juice, bann sugar sweetened beverage ki annan mwens disik. Ok? Nou annan nou Tobacco Control Act ki nou fer, ki nou takse sigaret. E i pou annan bann lezot polisi, parey bann food labelling, i annan bann school health nurse ki travay etrwatman, ki zot fer bann progranm pour kapab fer bann aktivite parey. Nou pe swiv nou Obesity Reduction Plan, ki i pa zis pour Minister Lasante li, i pour bokou plis bann minister parey. Si nou ankouraze, nou annan bann, pou annan delo dan lekol, fer bann group legzersis, tousala i form parti sa. Minister Lasante i dir ki zot pe toultan fer bann diferan progranm sansibilizasyon pour ankouraz tou kous lasosyete pour viv en lavi an bonn sante. Manm Konsey Enterrelizye, SIFCO, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, yer apremidi State House. E parmi sa wit manm delegasyon ti Tyermenn SIFCO, Levek Daniel Elisabeth, e Vis Tyermenn, Viker Zeneral Eric Léon. E pandan sa rankont, SIFCO in met a latansyon Prezidan Herminie zot bann konsern. Mon pran en senp legzanp, kantite larelizyon ki vin Sesel. Nou'n diskite sa pwen. I annan kantite group ki dir zot apel zot en larelizyon, me par deryer, i pa zis larelizyon, i tou en komers. E sa, Prezidan in note avek nou, nou note pour ki way forward nou kapab fer pour ki larelizyon i pa vin la pour kree dezord, menm pour demoli dimoun, me pour ed dimoun grandi. La i enn bann legzanp ki nou'n koz lo la. Ki annan en lyen kontinyel, en dyalog ant SIFCO e gouvernman. Epi nou kanpenn lo lape ek linite, ekout Prezidan osi lo son sousi ki annan lo problenm bann lasante sosyal e moral ki konsern nou, linite dan pei, relizyon, epi swen bann dimoun ki SIFCO i santi li osi konsernen pour donn son kontribisyon pour ki lasosyete i vin pli an bonn sante e pli bon. Sef Egzekitif Board Lenvestisman, Anne Rosette, ti devan Komisyon Lanket lo proze lotel lo zil Assomption ozordi bomaten. Madanm Rosette ti eksplike ki pa SIB ki aprouv proze lotel lo zil Assomption. SIB i plito fasilit sa prosesis laprouvasyon avek lezot antite e i dir ki se sa ki SIB in fer. Madanm Rosette ti fer remarke ki okenn kontak ant SIB avek lenvestiser sa proze in fer atraver zot avoka. E Madanm Anne Rosette in osi rezet en deklarasyon fer devan Komisyon Lanket, konmkwa SIB pa ti kolabore pour fourni lenformasyon lo sa proze. SIB was mentioned in the inquiry from the friends from Aldabra when they came here, that they came to our office to seek information and they were refused information. This is wrong. It's not correct. As a government body, obviously, the team requested that they sent a request so that we could understand A request in writing. A request in writing, so that we could understand exactly what was the request for and that we could meet or not meet it. But they never sent a request to us in writing. So we never received a formal letter from them asking for information? Yeah, no. Okay. And subsequent to that, have you had any other interaction? No. With Friends of Aldabra or any other government entity? No. Thank you. Bilten i kontinyen. Bidze Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite i en sonm 162 milyon 49 mil roupi. E sa i enkli en sonm 73 milyon 795 mil roupi pour Departman Lafanmir ek Egalite e 88 milyon roupi pour Departman Zafer Sosyal. Dan son prezantasyon lo bidze Departman Lafanmir ek Egalite, Minis Pamela Charlette ti fer resorti ki bidze 2026 pour sa departman i en logmantasyon 41.5 milyon roupi konpare avek bidze lannen pase. Logmantasyon dan bidze 2026 i prensipalman akoz sanzman striktirel e administratif, an partikilye lenklizyon Sekretarya Minis anba bidze sa departman. Osi, en logmantasyon signifikan anver nou demars e komitman pour fer bann renovasyon mazer lo nou bann lakour dimoun aze. Zot pe ganny bokou logmantasyon lo demann pour plis plas dan bann lakour dimoun aze. Eski dan plan ou minister dan lefitir pour konstri ankor homes for the elderly, ki pli modern byensir, e oubyen menm donn sans bann ki'n pare pour fer sa konman en biznes? Private homes i en proze ki en pe letan i la. Nou'n deza, mon krwar, konmans fer tender through SIB pour bann model private homes, me selman nou pa ti ganny dimoun pour take up sa loportinite. Me nou pe travay ankor avek SIB pour nou refer li al lo tender ankor. Pour gouvernman, pour le moman, nou bezwen fer bann major renovations. Apre, then, akoz en kantite sa bann homes i annan landrwa pour extend, me selman sa i a vin en dezyenm faz dan lannen ki pe vini. Si demen i annan private home, sa Seselwa ki al dan private home, i pou peye li. E sa dimoun aze ki li ozordi pe reste dan elderly home, i ganny retirement benefit. I posib ki en dimoun ki osi pe ganny fon pansyon. Si i ti en ansyen solda, en ansyen zofisye lapolis, fireman, teacher, nurse, i ganny ankor special pension. I don't think it's fair for some people ki benefisye avek tou sa bann zafer e en lot group i bezwen peye. Polisi nou gouvernman i kler lo kote dimoun aze, dimoun vilnerab. Tou sa letan ki nou'n la, nou pa'n zanmen fer dimoun aze peye. Pandan sa dernyen 5 an ki zot in fer dimoun aze pey sa bann fasilite, utilities, what not, dan homes. Me nou, nou polisi in toultan, e i pou reste toultan, ki nou annan nou bann dimoun aze a ker, akoz zot osi zot in kontribye. E fodre mazinen ki pa tou sa bann dimoun aze ki annan fanmir, i annan bann ki zot tousel, i annan bann ki fanmir pa pe get zot, e nou, mon krwar, i nou responsabilite konman gouvernman, konman nou gouvernman, pour nou kapab pran ker avek sa bann dimoun aze. E lot departman anba sa minister i Departman Zafer Sosyal, e li son bidze i 88 milyon roupi. Minis Pamela Charlette in fer resorti ki sa i reprezant en logmantasyon 43% konpare avek lannen pase. Sa bidze pou ganny reparti dan tou le trwa divizyon, avek pli gran parti dan bidze dan progranm 2 ek 3, pour proze PSIP. Sa se Crisis Centre avek son loperasyon e konplisyon Youth Hope Centre. Crisis Centre, ki pe kout en sonm preski 3.8 milyon dan progranm 2, Counselling and Intervention. Silvouple, ou kapab donn nou en pti pe plis detay lo la? Sa proze i pou annan en sant ki pou ganny fer Perseverance ansanm avek, obor Courtyard, sa lannen menm, kot ladan nou pou annan bann profesyonnel tel ki nou social worker menm, ki pou travay la aswar sirtou pour attend tou bann ka, bann viktim, sirtou bann viktim labi ki apre ki social worker in rankontre zot, nou vwar ki zot napa landrwa pour ale, akoz sa nou difikilte ozordi, nou bezwen tap laport pour rode kot pour plas sa bann zanfan, e lapolis i met presyon zot osi, e ler nou pou annan sa crisis centre, sa bann zanfan pou vin la pour ganny servis kot lapolis pou la, social services pou la, e si neseser nou pou rod osi lasistans lasante, kot sa bann zanfan i kapab ganny entervansyon neseser whilst ki zot la dan sa sant. Mon war dan zot dezyenm progranm, progranm 2 la ki zot in dir zot pe revise zot framework pour accommodate all social workers and practitioners across multiple ministries. Mon pe zis klarifye si eski bann counsellors ki osi bann trained social workers pou ganny konsidere ladan. Lo kote school counsellors, sa mon krwar i tonm anba Minister Ledikasyon plizoumwen, me selman par egzanp Social Workers Council, ler i fer son travay, i fer pour tou social workers, tou social workers i vin anrezistre avek zot. Sanmenm ki nou dir bann dimoun ki kanmenm pa dan sosyal kot nou minister, nou pe ankouraz zot pour vin anrezistre avek Social Workers Council. Mon krwar sa i en letan pour mon dir ankor. Fodre, si zot pou le bann benefis ki bann social workers i gannyen, vin anrezistre avek Social Workers Council, i annan bann training, i annan bann advocacy ki fer, ki Social Workers Council i fer, so zot osi zot ganny enkli ladan. E touzour konsernan travay Lasanble Nasyonal, bann manm in osi aprouv bidze Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, ki en sonm 31 milyon 350 mil roupi. Sa lazans i enn parmi bann antite ki tonm anba Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, e bann manm ti osi vot an faver bidze pour benefis ek progranm ki sa lazans i administre, ki en sonm 1.6 bilyon roupi. E sa i pli gro alokasyon bidze pour sa lannen. Ki mezir ki zot pou vin avek pour asire ki bann labi ki'n arive anba ou ladministrasyon dan lepase pa repet ankor anba this current administration? Nou pou fer mannyer ki nou ed dimoun ki merite. Nou pou means test, e la mon a dir pour dir means test osi, kekfwa nou pe revwar osi lafason ki nou means test, e sa nou pou fer li ansanm avek Minister Finans. Dan ASP li menm, i annan bokou kontrol ki nou'n mete. Parey mon ti pe dir oparavan, i dan sistenm e osi internal audit, i annan en divizyon internal audit ki kapab go through e i war bann laplikasyon ki pe vini. So li i kapab gete pour si i annan en keksoz ki pe al mal, i pou kapab tir sa laplikasyon e vin e refer li avek management. Zot dir zot le enplimant social registry. OK, mon ti a kontan konnen en pti pe, koz en pti pe lo sa proze ki pou entail sa 2.2 milyon roupi, en pti pe plis ki 2.2 milyon roupi. Avek sa social registry, nou anvi ki tou bann lazans i connect ek kanmarad, ki nou kapab share lenformasyon, akoz souvandfwa, kekfwa, sak lazans i al kot sa fanmir, i rod menm lenformasyon. I anmenn en pe fristrasyon ki letan ou regarde, sa fanmir i lo bezwen, i anvi, i bezwen en lasistans, ki ou ti kapab zis en departman kekfwa rod sa bann lenformasyon e i connect avek bann lezot sistenm gouvernman. So sa nou anvi ki nou annan en social registry ki at least ki, par egzanp la, nou annan sa ASP Connect ki pe ganny fer, ki kapab connect byen avek social registry, E osi avek travay avek Departman Lapovrete. Ki mannyer nou pli target nou bann policy ouswa nou bann progranm pour sa bann kategori lafanmir. So sa en pe sa social registry ki nou pe travay konzwentman avek Labank Mondyal, e nou ekspekte hopefully dan second quarter this year pour konmanse. Welfare, lasistans sosyal, pou vin ou pou reste konman en nesesite pour bann dimoun ki bezwen e ler zot bezwen, e ki pa pou ganny transformen dan en destinasyon kot dimoun i antre lo progranm sosyal e i kay lanmenm, i reste lanmenm e zanmen i sorti lo la. E mon pe demann sa pour eksplik mwan sa increase konsiderab par 50% lo lannen pase. I annan bann provizyon defini, konbyen letan, dapre bann kriter, konbyen letan ou kapab lo welfare. Me selman ki nou pe fer, nou pe travay an konzwentman avek bann lezot lazans. E i byen ki tousala in tonm anba mon minister, akoz nou pou annan en pli bon sinerzi, ki mannyer nou deal avek en case sosyal, akoz sa dimoun i vin rod larzan, me selman i annan bann lezot problenm ki vin avek, ki pe fer li dan sa sitiasyon. So nou, nou pou tackle sa sitiasyon antoure. Kantite dimoun pe benefisye atraver kart STC, e petet osi ki kantite larzan ki'n ganny depanse ziska prezan. Pour le moman nou annan 97 benefisyer ki'n fini benefisye avek STC card. E as of February, Fevriye, nou'n depans nou 150 mil, son lavaler 150. Mersi pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 5 Mars. Bonswar.